الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين إمام الغر المحجلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedatangan Al-Faqir ke Tarim kali ini adalah tajdidul ahad, memperbaharui hubungan dan silah yang terjalin sejak lama dahulu, pada tahun 1993 lebih kurang, yang ketika itu suasana Ramadan menarik perhatian dan juga tumakninah untuk berada di Tarim, khususnya di bulan Ramadan dan Mubarak. Setelah mungkin lebih dari 30 tahun, walaupun kerap datang pergi ke Tarim, tapi tidak bertepatan dengan bulan Ramadan. Tapi kali ini kita berazam bersama dengan keluarga untuk menghabiskan bulan Ramadan di Tarim, dengan tujuan mencari nafahat bersama dengan ahli an-nafahat, bersama dengan orang-orang yang pastinya tahu nilai Ramadan sehingga memanfaatkan pemberian di bulan Ramadan. Maka kita pun bersama dengan mereka untuk mendapatkan percikan. Kalau tak dapat memahami hakikat Ramadan seperti mereka, at least paling tidak kita boleh dekat dengan mereka yang begitu memahami tentang kebesaran bulan Ramadan. In lam takun mithlahum fatashabbahu inna tashabbuha bil kirami falahu. Hal ini ada dijelaskan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam tentang mujalasa ahli khair, mujalasa ahli nafahat. Ya Rasulullah, ayu julasa'una khair. Wahai Rasulullah, julasa ini jamak daripada jalis. Jalis dia sirah mubalaghah daripada jalis. Jalis orang yang atau disebutkan juga dengan isim maf'ul. Dengan siapa kita perlu duduk. Al hadis ana jalisu man dzakarani. Azal qudsi. Jalis yani orang yang duduk rapat, duduk dekat. Ana jalisu man dzakarani. Qala ayyu julasa'una khair. Kalau Rasulullah, dengan siapa kita perlu untuk duduk? Yani duduk rapat dekat. Al man dzakkarakum billahi ru'yatuh. Kalau kamu tengok pada dia, kamu ingat kepada Allah. Al-ru'ya ini, pandangan ini akan menimbulkan secara spontan, secepat kilat. Kita kalau tengok depan ini, oh ini ada jam, ada pergerakan jarum, sekarang pukul 12 kurang 3 menit. Yang tengok ini mata, tapi dia memberikan informasi banyak kepada kita. Dalam klip kita nampak saja seperti ini, banyak yang kita paham daripada apa yang kita lihat. Ya kan? Kita kalau tengok jam sekarang ini pukul 12 kurang 3 menit. Pandangan saya dengan tengok jam ini sekejap saja, tapi saya boleh bercakap, nak kasih penjelasan. Di situ ada 12 satu pusing, jamnya bentuk bulat, di atas jam ada lampu, sebelah jam ada gambar. Dan dalam sekelip mata kita tengok dengan pandangan ini macam-macam yang ada dalam fikiran saya. Jadi bergantung sejauh mana pandangan ini melihat kepada sesuatu dan memberikan kepada kita gambaran apa yang kita lihat,
dan masing-masing akan memiliki pemahaman bergantung kepada pandangan hati itu sendiri sebelum pandangan mata. Karena sesungguhnya pandangan mata itu akan memiliki pemahaman yang berbeza bergantung kepada hati. Di zaman Rasulullah itu yang melihat wajahnya Nabi, Abu Jahal pun lihat, Abu Lahab pun tengok, Uqbah bin Abi Mu'aid pun juga nampak dengan matanya. Tapi pandangannya tak sama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dengan Sayyidina Umar bin Khattab, dengan Sayyidina Uthman bin Affan, dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sahabat yang lainnya. Matanya sama, yakni fungsi mata itu untuk melihat sama. Artinya sama di sini, mereka tidak buta, mereka tengok, tapi pemahamannya beza. Abu Jahal tengok ini manusia jalan pergi ke pasar beli barang. Abu Lahab tengok ini orang, apa bezanya kita dengan dia. Sementara Sayyidina Abu Bakar tengok lain. Ada Rasulullah, apa dia cakap betul, walaupun tak masuk di akal. Kalau dia bercakap, dia betul. Kesan daripada pandangan itu beza satu dengan yang lain. Apa yang membezakan? Hati. Jadi seseorang itu bila melihat dengan mata kasarnya sahaja, dia hanya akan melihat warna apa yang dilihat, kemudian tengok bentuknya, kemudian saiznya. Kalau saya tengok jam di sini sekarang pukul 12, bagi mereka sebahagian orang yang dia hatinya itu basirahnya bersih, dia akan tengok jam 12. Naam, hada sudah mendekati pada sulusul akhir. Oh ya, pukul sekian nanti ada qiyamul lail. Oh ya, nanti sekian ada adhkar. Oh ya, jam sekian saya akan baca Quran. Ya kan? Sama-sama tengok jam, satu jam saya nak tidur pukul 1:30. Sama-sama tengok jam, sama-sama ada punya pemikiran. Cuma natijah tafkir beza. Dia bergantung kepada al-basirah. Walihada pandangan ini kena mesti dipengaruhi oleh basirah kita. Melihat kepada orang-orang yang mulia, tidak dilihat daripada syakhsiyahnya itu saja, bergerak ke sana kemari jadi imam rauhah dan tapi basirah kita itu melihat kepada orang itu macam mana. Tergantung kepada basirah itu sendiri yang menentukan kesan daripada apa yang kita lihat dengan basar. Walihada dikatakan al-madad ala qadril masyhad. Al-madad ala qadril masyhad. Madad itu artinya bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Bantuan daripada Allah bergantung kepada masyhad. Faham dong? Kalau Rauhah baru-baru ini ada seorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta sedekah. Nabi waktu itu ada satu korma, maka dia beri satu korma. Kata orang ni, Nabi bagi satu korma aja. Dia tak tengok siapa yang bagi, tapi dia tengok kadar pemberian. Takkan seorang Nabi bagi satu korma? Ada kata macam itu. Yang satu lagi diberi satu korma, tapi yang satu yang dibagi satu korma ini korma daripada Rasulullah, Nabi bagi. Yang satu tengok korma ini, ya Allah, daripada Rasulullah, disimpan di hasil dengan penuh istiqad, keyakinan. Pemberian datang daripada Rasulullah. Kan sama-sama satu biji korma. Yang tadi satu korma, yang ini satu korma. Apa membezakan? Masyhad. Yang satu melihat kormanya, yang satu melihat ini datang daripada
Rasulullah SAW. Yang pertama dia ini yang melihat macam Nabi kedekut bagi satu korma, Nabi tak ada lagi. Memang itu juga kata Nabi, dalam korma ini ada berapa biji zarah yang sebagai sedekah yang dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang satu lagi yang melihat ini pemberian daripada Rasulullah, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sebabnya? Masyhad. Di Bukhari ada beberapa orang datang daripada Bani Tamim. Maka Nabi offer kepada mereka. Mereka datang meminta sedekah. Nabi justru ingin memberikan pemberian bukan berupa sedekah yang bersifat material, tetapi spiritual. Kata mereka mengatakan, Rasulullah, kita datang ini nak minta makanan. Yo. Nabi offer yang lebih baik, mereka fokusnya kepada yang makanan. Kata Nabi, hai orang Yaman, mahukah kamu diberikan sesuatu yang tidak diingini atau tidak diterima oleh Bani Tamim? Maka ahli Yaman mengatakan, ya kami terima wahai Rasulullah. Dapat. Faham dong? Jadi bergantung kepada kita punya basirah di dalam menilai sesuatu, kesannya itu kepada hati dan cara berfikir itu besar. Tapi kalau kita hanya fokus kepada basar, ya kita akan terpaku dengan apa saja yang dilihat daripada mata tanpa ada kesannya di dalam hati. Olehada qala ayyu julasa'una khair, ya Rasulullah, dengan siapa saya patut duduk dan berkawan dan berteman? Katanya, man dzakkarakum billah ru'yatuhu. Kalau kamu tengok pada dia, kamu ingat pada Allah. Orang macam ni kamu duduk. Duduk tu apa maksudnya? Ya duduk ini duduk belajar, duduk dengar, duduk ambil berkat, duduk tengok. Kita kan dalam hadis ini kan ya, dalam hadis kan Allah itu menurunkan rahmat di Ka'bah 120. Ya kan, ada 120 keberkatan dan rahmat diberikan oleh Allah pada Ka'bah. 60 untuk orang yang tawaf, 40 untuk orang yang salat, 20 untuk orang yang tengok Ka'bah. Batu bentuknya 4 persegi. Kita tengok Ka'bah itu dapat pahala 20. Tengok Ka'bah batu. Iya, kita akan kata iyalah begitu, bukan batu, bukan tengok batunya. Ini ada rumahnya Allah, ini adalah kiblat untuk kita menghadap dalam salat. Jadi masa kita tengok Ka'bah itu, kita tengok batu apa tengok dengan keyakinan kita di rumahnya Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, yang tengok batu, ya nampak batu. Yang tengok ini Baitullah, maka dia akan mengalahkan kekuatan basar melihat kepada Ka'bah sebagai batu dengan melihatnya dia sebagai Baitullah, rumahnya Allah. Ya kan? Itu kan yang kita yakini saat kita melihat kepada Ka'bah. Kalau tengok Ka'bah dapat pahala, padahal itu batu juga yang ada nisbah dengan Allah, tapi tak bergerak, ya macam tu je. Kalau tengok mukanya orang alim, kalau tengok mukanya wali min awliyaillah, kalau tengok orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang tulisannya itu bercakap kebaikan, yang gerakannya itu mengikut kepada Rasulullah SAW, yang perbuatannya memberikan manfaat, tak dapat pahala kah? Mana? Bukankah baginda Rasulullah fil hadis ketika melihat kepada Ka'bah, ya Ka'bah, wallahi ya Ka'bah, innaki sesungguhnya inna hurmataki azim, kehormatan kamu itu besar wahai Ka'bah, tapi kehormatan orang beriman lebih besar daripada engkau. Kalau ini orang beriman biasa saja, kedudukannya lebih mulia daripada Ka'bah. Kalau orang alim, orang wali, apalagi dia daripada zuriyah Nabi SAW, al-barakah fawqa al-barakah, wal rahmah fawqa al-rahmah, wal madad fawqa al-madad. Idan kita perlu ada menggunakan basirah dalam melihat sesuatu. Walihada fil hadis qal ayyu julasa'una khair, qal man dzakkarakum billah ru'yatuh. yakni yang mengingatkan kepada Allah kalau kamu tengok kepada dia.
Lihat kalau Sayyidina Luqman al-Hakim ketika mengatakan kepada anaknya, qal ya bunayya jalisul ulama wa zahimhum bi rukbataika fa innallaha yuhyil qalba bi nuril ilmi kama yuhyil arda bi wabilis sama. Wahai anakku, duduklah kamu dengan ulama, rapatkan lutut kamu dengan lutut mereka, karena sesungguhnya Allah itu menghidupkan hati seseorang dengan ilmunya ulama, seperti mana Allah menghidupkan tanah dengan tumbuh-tumbuhan bila diturunkan hujan. Kata-kata ini maknanya luas. Ketika diberitahukan oleh Luqman kepada anaknya, kiasannya tentang pentingnya duduk dengan para ulama itu dan sentuhan duduk dengan ulama kepada hati yang membuahkan buah-buahan berupa tumanina, berupa ma'rifah, berupa al-lutuf, berupa al-karamah. Seperti mana hujan turun menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Hujan itu kalau turun, yang ini warna bunganya warna kuning, ada yang merah, ada pink, ada bunga mawar, yang itu tumbuh-tumbuhan rumput, yang ini buah-buahan macam-macam, yang ini buah tembika, yang ini melon, kan semua kan hasil daripada hujan, ya kan? Duduk dengan ulama ini, hati kan dilahirkan dalam hati ini buah-buahan yang bermacam-macam, khusyuk, khudu, tadallul, gana'ah, zuhud, dengan mujalasah dengan para ulama. Fahim dong? Jadi kita ini datang daripada Malaysia, nak duduk dengan orang itu. Kita kan boleh tengok dekat live streaming, memang boleh. Tapi kan tak sama duduk dengan musyafahah, tengok begitu kan. Kalau kita live streaming, kita tengok screen. Kalau kita tengok berhadapan langsung, ini musyafahah. Tahu tidak kenapa itu? Hadis yang cukup masyhur, antum pun sering mendengarnya. Sayyidina Thauban yang kalau balik ke rumah dia kata risau, runsing. Balik jumpa dengan Rasulullah SAW dan mengatakan, ya Rasulullah, Thauban, kenapa engkau nampak pucat? Kali ya Rasulullah, saya ini kalau di rumah jumpa dengan anak-anak, kemudian saya ini rindu untuk jumpa dengan engkau, maka saya keluar pergi jumpa dengan engkau, saya boleh nampak. Ini melihatnya kepada Nabi jadi penawar kepada kerinduan dan menghilangkan kesusahan serta rasa adzik, rasa sempit di dalam. Dengan melihat kepada Nabi itu boleh hilang. Ya, kita ini pandangan mata ini, Allah. Nabi Yakub itu sampai matanya itu tak boleh melihat. Pasal apa? Pasal berpisah dengan anaknya. Dia tak tengok kepada anaknya. Kesannya itu sampai kepada matanya. Al-Imam Syafi'i menziarahi Imam Ahmad bin Hanbal ketika Imam Ahmad bin Hanbal sakit. Tengok Imam Ahmad bin Hanbal sakit, kesannya pandangan Imam Syafi'i kepada Imam Ahmad bin Hanbal ketika sakit, balik rumah dia sakit. Kesan mata itu. Imam Ahmad bin Hanbal yang sakit ketika tengok Imam Syafi'i yang ziarah, tengok mukanya sehat. Tengok je. Lah Panadol, wala dikasih antibiotik, wala pandangan. Jadi bukan sembarangan mata ini diberikan oleh Allah kekuatan untuk melihat sesuatu kalau tidak diiringi dengan hati. Kesannya itu di sini. Oleh hadza gal kata syair apa? Maridal habibu fazurtuhu. Orang yang saya kasihi ini sakit, maka saya ziarah kepadanya.
Famaridtu min asafi alaih. Maka saya sakit sebab tengok dia sakit tu, dia tak tahan, kasihan tengok orang sakit yang dikasihi sama dia. Balik dia sakit. Syufiyal habibu fazarani. Orang yang saya kasihi yang tadi sakit tu sudah sehat, dia datang ziarah kepada saya. Fasyufitu min nadhari ilaih. Maka saya pun jadi sehat karena tengok pada dia. Tengok dia sehat, aku jadi sehat. Kesan pandangan ini kan. Alangkah ruginya orang kalau diberi peluang oleh Allah untuk tengok orang yang baik, orang yang mulia, orang yang dekat dengan Allah, orang yang kalau tengok wajahnya kita ingat kepada Allah, tengok perbuatannya itu ingat kepada akhlaknya Rasulullah, tengok walhasil lalu tidak diambil peluang duduk dengan orang-orang seperti itu. Wallah, apalagi ungkapan yang lebih daripada, kalau ada yang lebih daripada kalimat rugi saya sebutlah, tak tahu apa lagi dah. Hari-hari boleh jumpa dengan orang seperti itu lalu tak ada ambil peluang. Hari-hari boleh tengok, tak ada ambil peluang. Alah, khalas tengok. Kita pun dengar radio pun sama aja dengar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tamam. Ambil peluang untuk berada di tempat seperti ini dengan husnul adab, dengan menjaga adab. Untuk bersama ini kan, untuk bersama dengan orang-orang yang mulia ini, hatta menjadi apa namanya, menjadi permintaan kepada Nabi Musa alaihissalam ketika sampai akhir hayatnya. Katanya, ya Allah, dekatkan aku ke Baitul Maqdis ramyat hajar. Dekatkan aku ke Baitul Maqdis ramyat hajar. Sejauh orang melempar batu. Yakni waktu itu tidak boleh masuk Baitul Maqdis sebab Bani Israel ingkar kepada apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, dan waktu itu sudah tiba ajalnya Nabi Musa. Oleh kerana berlaku ketetapan tidak boleh masuk Baitul Maqdis kepada Bani Israel, maka yang diminta oleh Nabi Musa, minta dekat dengan Baitul Maqdis. Yani kalau tak boleh pun okeylah, tapi dekat pun okey. Yang tak boleh masuk, at least paling tidak boleh berjiran. Yani apa tujuan Nabi Musa minta dekat ke Baitul Maqdis? Kan dia Nabi, dia Rasul. Mana yang lebih mulia daripada Nabi Musa waktu itu? Para anbiya yang ada di Baitul Maqdis, yang dikebumikan di Baitul Maqdis waktu itu, dibandingkan dengan kemuliaan Nabi Musa, Nabi Musa lebih mulia. Dia Nabi, Rasul, Kalimullah, Ulul Azmi. Kan kemuliaan para Rasul ini kan berperingkat. Yang termulia daripada seluruh para Nabi adalah 25 Rasul. Daripada 25 Rasul yang termulia adalah Ulul Azmi, yang 5, yang salah satunya Nabi Musa. Dan daripada 5 yang termulia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Lalu kenapa Nabi Musa minta dekat ke Baitul Maqdis sementara dia lebih mulia daripada sesiapa saja yang dikebumikan di Baitul Maqdis? Bukankah sepatutnya yang lain lebih merasa terhormat dekat dengan Nabi Musa? Tapi Nabi Musa minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani hatta meninggal pun nak juga dekat dengan orang-orang yang baik. Tak boleh dekat sangat, dekat dengan negerinya. La ilaha illallah. Kalau Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika di akhir hayatnya saat nazak, ditanya, berpesan kepada putranya Abdullah bin Umar, lalu beritahu kepada Ummul Mukminin Aisyah, Umar minta, Amirul Mukminin Umar minta izin untuk dikebumikan di sebelah 2 temannya, yakni Rasulullah dan juga Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abdullah bin Umar beritahu. Maka kalau Siti Aisyah mengatakan, sebetulnya tempat yang kosong tu saya sediakan untuk saya kalau saya meninggal dunia, kata Siti Aisyah. Tapi saya dahulukan Amirul Mukminin Umar. Maka diberitahu kepada Sayyidina Umar, katanya gembira
dalam keadaan dia sudah nazak katanya, tinggal tak ada lagi yang lebih untuk aku inginkan selain daripada ini. Yakni permintaan terakhirnya itu untuk minta dikebumikan sebelahnya dua teman. Yakni hatta fi barzakh, hatta di barzakhnya ingin dekat dengan orang yang baik. Orang itu meninggal di kutub utara, kalau dia orang baik, ya tetap akan dikuburkan dengan orang yang baik juga, karena alamnya alam barzakh. Orang itu kalaupun dikebumikan jiran dengan orang yang baik, kalau dia orang tak baik, tetap di alam barzakhnya dia jauh daripada orang yang baik. Kedudukannya itu hakikatnya di alam barzakhnya. Orang meninggal di negara bukan Islam, tapi dia orang baik, di alam barzakhnya dia dekat dengan orang-orang yang tak baik di sana, tetap dengan orang-orang yang baik. Tapi yakni kejiranan dan dekat dengan orang-orang yang baik bagi mereka, orang-orang yang tahu keberkatannya, hatta di barzakhnya pun juga, jasadnya pun juga nak dekat dengan orang yang baik, supaya di dunia ini dekat dengan orang yang baik juga. Faham? So antum semua di sini fursah azimah, peluang besar antum ada di sini hari-hari dengan aktiviti-aktiviti yang ada di Dar Mustafa, Masya Allah, dengan darsul fajrnya, dengan rauhahnya, peluang bagi antum untuk semua pergi hadir. Habib mana tak paham, Habib Umar cakap bahasa Arab, kalau bahasa Melayu saya boleh paham. Macam mana kita pun tak boleh bercakap dengan Ka'bah, tengok saja dapat pahala. Pergi tengok situ. Katanya Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi dalam kitabnya itu apa nama? Allahumma salli ala Muhammad. Habib Zain bin Sumayyad al-tulis buku Al-Manhaj As-Syawi. Kata orang hadir majlis ta'lim ini at least paling tidak waktunya selamat. Kalau tak hadir mungkin dia baring-baring kat rumah, minum kopi, mungkin tengok WhatsApp apa semua. Tapi hadir majlis ilmu dia selamat waktu. Yang kedua, apa yang diagihkan dalam majlis ilmu dia dapat walaupun dia tak faham. Yang ketiga, dia akan mendapatkan ampun seperti mana yang lain mendapatkan ampun. Jadi keberkatan majlis ilmu ini tidak terhad dengan paham saja, tapi ada keberkatan yang lainnya. Walaupun iyalah tujuan hadir majlis ilmu itu untuk kita paham. Lalu kalau tak paham macam mana? Lah antum datang ke sini untuk apa kalau tidak paham, tidak mau paham? Ya pastilah antum kena belajar supaya paham. Kalau membiarkan diri tak paham dan dijadikan alasan saya tak paham, karena mesti belajar supaya boleh paham. Faham tom? Dalam rasa kita mukaddimah hari ini kita nak beritahu apa sebab kedatangan saya ke tempat ini. Awalnya saya planning nak duduk 6 bulan di sini. Tapi di Malaysia banyak kerja. Ini pun nak keluar daripada sana pun sekian lama pun yang bising ramai. Tapi saya perlu untuk diri saya, untuk recharge bateri. Kita pun bateri kena charge juga, bukan handphone saja, bateri hati kena charge juga. Man dzakarakum billahi ru'yatuh wa zada fi ilmikum mantiquh wa zada fil akhirah wa zadakum fil akhirati amaluh. Dan duduklah kamu dengan orang, kalau kamu tengok pada dia kamu ingat Allah. Kalau kamu duduk dengan dia, kamu akan bertambah ilmu dengan cakapnya, dengan pembicaraannya. Dan perbuatan orang itu mengingatkan kamu kepada akhirat. Yang macam ni kamu duduk dengan dia. Kira-kira 3 sifat itu ada tidak kepada yang hari-hari buat rauhah, buat majlis darsul fajr, ada atau tidak? Semuanya ada. Jadi antum ini diberi peluang oleh Allah besar. Faham tom? Jangan diabaikan peluang ini. Yang orang lain mungkin tidak dapat peluang seperti antum.
Tapi sudah ada di sini, ambil peluang. Jangan buang-buang masa, jangan beri ruang mengganggu kita tentunya dalam perjalanan ibadah ini tidak semudah yang kita bayangkan, ya kan. Huffatul jannatu bil makarih. Surga ini dikelilingi dengan sesuatu yang sukar, campur. Paham dong? Kalau datang ke sini tujuannya untuk bekerja, Allah di Malaysia lebih banyak ruang untuk kerja. Kalau datang ke sini hanya untuk hal-hal yang biasa, rasanya tanggung jawab di negara sendiri lebih besar kepada kita sebagai anak bangsa. Tapi pastikan keberadaan di sini tujuannya adalah macam saya sebutkan tadi, ilmu, ya duduk dengan ulama, cari berkat, cari perubahan diri. Macam kita pergi, kalau kereta itu pergi ke bengkel untuk di servis, minyak hitamnya tukar, dia punya dia punya tengoklah alat-alat yang perlu supaya apa? Supaya jalan itu suara enjin tak kuat, kan. Kemudian laju tayar karena dipastikan selamat atau tidak. Macam itu juga kita di sini, kita kena repair, kena ada servis. Kita punya hati, kita punya pikiran, kita punya perangai, kita punya emosi, kita punya sikap, kita punya lidah. Itu bahagian daripada alat-alat spare part yang perlu untuk di servis juga. Jangan duduk di sini, perangai kita yang ada di Malaysia sama juga dengan kita di sini. Lah. Dengan begitu kita tak belajar di situ. Itu. Ada istilah dikatakan tarim turabbi, ya kan? Tarim ini mendidik. Saya bawakan satu cerita. Ini yang cerita yang tulis buku ini. Ada dulu satu orang daripada Tarim, daripada Hadramaut, ingin pergi kerja. Di mana dia pergi kerja? Dia pergi Mesir. Dia cari kerja, tak jumpa. Alhasil tak ada ruang untuk bekerja. Maka dia jumpa dengan satu syekh. Ya, syekh, anak sudah datang daripada punya negeri, anak mau belajar, anak mau kerja, cari nafkah untuk cari rezeki. Tak jumpa. Sudah semua benda kita cuba. Kerana syekh itu khalas, enta daripada balik ke negeri enta ini kosong, baik enta selama ada di sini enta pergi khalwah, at least paling tidak balik dapat ilmu agama, daripada balik kosong, la dunia wala din. Maka dia cakap, apa dia dengar cakapnya syekh ini, dia bagi tahu kepada satu syekh musallik, satu syekh yang dia mendidik anak muridnya supaya dia berkhalwah. So ada berapa orang kalau bagi tahu, ya syekh, anak datang ke sini, anak ingin berkhalwah, ingin belajar, ingin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Katanya syekh mengatakan, "Syuh ya waladi, khalwah ini sukar, bukan mudah. Syaratnya begini, macam-macam lah syarat bagi tahu." Kerana ya syekh, saya ikut, saya penuhi syarat semua. Ya akhir masuk khalwah, satu bilik macam itulah. Ada, bukan dia seorang lah, ada beberapa orang-orang yang lain juga ikut khalwah juga masa itu. Selama 40 hari. Setelah 40 hari, barulah mereka yang khalwah ini keluar daripada biliknya. Orang-orang yang lain, orang-orang Mesir ini yang masuk khalwah, badannya sehat, balik keluar daripada khalwah kurus. Ya waladi, enta makan apa? Katanya, saya makan apa yang Tuhan bagi kepada saya, yang makanan yang sama. Tapi macam mana dia boleh keluar dalam keadaan sehat, gemuk dia punya badan? Dan makanan yang enta bagi sama saya di negeri saya tak ada.
Katanya engkau balik pergi engkau punya negeri itu pun sudah tempat engkau berkhalwah, tak perlu ada khalwah di sini. Artinya bi'ah ini, persekitaran, lingkungan itu mempengaruhi, mendidik kepada kita. Kita hidup di lingkungan yang baik, kita akan bertukar menjadi baik. Kalau tak boleh berubah, dah teruk sangat orang tu. Lingkungan ini faktor utama untuk perubahan. Kalau tidak boleh berubah pada lingkungan yang sehat, dah teruk sangat orang itu. Seperti mana kalau orang itu baik, hidup di lingkungan yang tidak baik dan dia boleh bertahan, hebat sangat dia karena mempertahankan kebaikan di lingkungan yang merosakkan. Jadi dua-dua sama-sama hebat. Yang satu hebat dalam syar, yang satu hebat dalam khair. Yani orang yang hidup di lingkungan yang baik, tidak berubah menjadi baik, teruk sangat orang ini. Orang yang baik, kekal dalam baik, hidup di lingkungan yang tidak sehat, orang ini hebat dalam berpegang kepada kebaikan. Sama-sama hebat. Hanya yang satu fil khair wa utsani fil syarr. Paham tu? Kenapa di dalam hadis itu kan ceritanya orang yang bunuh 99 atau yang bunuh 100 orang itu kan? Dia kemudian ingin bertaubat. Ada hadis fil Riyadhus Shalihin. Kata Rasulullah menceritakan ada seorang bunuh 99, akhirnya digenapkan dengan 100 orang, dia bunuh 100 orang, dia pun ingin bertaubat. Kata ulama yang ditanya, ya Allah akan terima taubat kamu dengan satu syarat. Apa syaratnya? Kamu tinggalkan negeri kamu, berhijrahlah ke negeri sebelah sana. Kenapa syaratnya? Itu kan syarat taubat itu insaf, menyesal kan, berhenti untuk bermaksiat dan berazam untuk dia buat lagi, tidak berbuat lagi. So kenapa ini ulama mengatakan tinggalkan kau punya negeri dan berhijrah ke negeri sana. Di sebelah sana itu ada orang-orang yang baik, orang-orang saleh. Duduk kamu dengan mereka dan beribadah kepada mereka, bersama dengan mereka. Orang itu berasal daripada negeri banyak samseng, makanya jadi orang jahat. Apa sebabnya? Persekitaran. Disuruh tinggalkan negerinya, pergi ke negeri yang lain karena banyak orang baik. Supaya apa? Terkesan dengan lingkungan bersama dengan orang yang baik. Man jalasal akhyar husyira ma'al akhyar wa in kana minal asyrar. Wa man jalasal asyrar husyira ma'al asyrar wa in kana minal akhyar. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita punya majlis dan keberadaan kita di tempat ini, memberikan kepada kita husnul adab kepada semua kaum muslimin dan khususnya kepada ulama. Ambil peluang untuk hadir Darsul Fajr bersama dengan Habib Umar, bawahnya dan kelas-kelas yang lainnya. Masuk ke Dar Mustafa dengan niat untuk belajar dan untuk bertemu dengan orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk kita mendapatkan keberkatan. MasyaAllah, barakallahu fikum. InsyaAllah kita sambung kita punya kelas pada pertemuan yang akan datang. InsyaAllah sebagaimana tadi dikatakan, kalau kita akan membaca buku Durus Ramadaniyah di Ummah Al-Muhammadiyah, Fadail wa Ahkam wa Hawadith, Ta'lif Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali Al-Adrus. MasyaAllah, ini kitab sudah dicetak kali yang ketiga. MasyaAllah. InsyaAllah kita akan sambung pada pertemuan yang lain. Dan sebagaimana dikatakan oleh pembawa acara, majlis ini tak terlalu formal, supaya lebih santai dan majlis ini lebih kepada silaturahim. Kalau nak kata majlis ilmu, ialah macam saya saja datang nak hadir majlis ilmu ini Habib Umar. Jadi itu tujuan utamanya. Tak sepatutnya kita nak buat majlis ilmu sementara la yufti ahadun malikun fil Madinah. Itu jadi satu istilah. Imam Malik ada di Madinah, tak ada siapa boleh berbicara selain Imam Malik. Tapi atas permintaan daripada Haji Izam, jazakallah khair, so kita pun ambil berkat lah, sikit-sikit lebih kepada silaturahim.
dengan antum semua sementara keberadaan kita di sini, insyaallah. Ya akhir, barakallahu fikum. Kalau ada apa-apa yang perlu disampaikan, ahlan wa sahlan.